Haleluia. Viia le Atua, viia le Alii. Haleluia. Faafetai i le Atua i lenei foi itula afiafi, ia lea ua tatou maua manuia i Lona alofa ma Lona agalelei. O ai na iluilu ma talutalu o le a tatou toe maua mai i lenei itula afiafi? Ia viia le Atua i Lana faamalologa i lo outou soifua, ia aemaise foi sou ola, ia lea ua mafai ona tatou aulia manuia mai ai ia lenei foi afiafi, ia ma le tatou polokalame lenei i luga o le tatou polokalame o le Global Kingdom TV Channel, ia lea o lo o faapea ona molimoli atu ai nai upu faamalosi, nai upu faalaeiau mai le Afioga Paia a le Atua, ia aoa alofaiva lo tatou atunuu i feau foi ma tiute o lenei aso. I lenei avanoa taua, ou te faatalofa ma faafeiloai atu i le paia o le susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia tainane foi le mamalu lasilasi o si o tatou atunuu, tupu ma tamalii o faletua ma tausi, ia o ai lava se tasi e oo ai lava i malosi o si o tatou atunuu, i nai aumaga ma i latou o lo o faia le faiva o tautua i totonu o maota ma laoa, ia aemaise foi totonu o falefaigaluega. I lenei afiafi, ou te faatalofa atu ia te outou i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia o le tatou uluai polokalame foi lenei e ui lava sa auauna mai ma tauave mai e le susuga i le Faatonu, ia le susuga foi ia Mike Brett, tulaga o le tatou polokalame o le manaia o le manava o galuega, ia ona sa i ai foi nai malologa foi, ia lea ua tapena mai lenei afiafi, ia ua tatou toe feiloai manuia ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia i lenei la avanoa faatalofa atu, malo le auauna, malo le folau manuia, ia malo le tautua i le Atua ma Lona finagalo i so o se tafa o lo o faapea ona valaauina ai lo outou soifua. Ia viia le Alii, o le faafetai lava ma le viiga e ave i le Atua, ia o Lana puipuiga ma Lana leoleoga ia te i tatou. Tatou polokalame lenei o le manaia o le manava o galuega, ia o lo o momolina atu ia te oe, ia e ala lava lea i le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia e molimoli atu ai ia nai feau taua mai le Afioga Paia a le Atua. Faatalofa atu i le aufaigaluega, i latou foi ua manava galuega lena ua agai mai foi i maota ma laoa, ia faatalofa atu ia te outou. Malo le galulue, malo le tauatai, malo le fai o le faiva, ia viia le Alii. Ae o le a fai se tatou tatalo, tatou valaaulia le Agaga Paia o le Alii e faauu le tatou polokalame ma faapaia i tatou, ia ae usu lea o se tatou pese, ia ona tatou atu lea i sina faamalosiau foi mo i tatou i lenei afiafi. A o le a tatou tatalo. Le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Lau afio a o le Atua e malie ai o matou loto i mea lelei uma. Ua matou i ai lenei itula afiafi lo matou Tama, ia o fesagai foi ma lau fanau faatuatua i luga o peau galugalu o le ea. La matou tatalo ia te oe Tama, ua e silafia le faamoemoe o lenei auaunaga. Ia au lava lau savali, se upu faamalosi e faalaeiau foi i lau fanau faatuatua. Ia a o i ai o latou tiute tauave i lea aso ma le aso. Matou tatalo ia te oe Tama, faauu mai lenei polokalame, faapaia mai i matou, maua i matou le Alii e se afiafi manuia. Ia ulufale foi i o matou loto taitoatasi se upu faamalosi ua e momoli mai mo i matou, e ala lava i lau Afioga Paia. Talo a foi ni faaletonu o lenei aso le Alii e, ua matou faatoese lava ma faamaualalo ia te oe. Faamagalo mai ia te i matou lau fanau. A o tatalo, tatou au ma lau afio i lenei afiafi. Malutia foi lau fanau i so o se mea o feoai ai le Alii i luga o aualatele, totonu o falefaigaluega, totonu o aiga, le agai foi o nai fanau i o latou fale le Alii i le tuua ai o latou aoga. Matou faatoga lava ia te oe, ia mamalu lava aao alofa o lau afio i luga ia te i matou. Aua lava ne i ai se galu e fati le Alii i la matou folauga, maua i matou se afiafi manuia i lenei aso. Tumau ai ia te oe lou viiga, ona Iesu Keriso lo matou Faaola. Amene. Amene. Ia, i le Alii, atu sina tatou pese lea e tala ai foi ia le tatou polokalame, ia molimoli atu ai alofaaga o le tatou polokalame. Ia, mo le mamalu foi o le aufaigaluega, le manaia o le manava o galuega, ia, e molimoli atu ai foi alofaaga o le tatou polokalame ia te outou lenei afiafi. Faafetai i le. Haleluia, viia le Alii. Faatalofa atu, toe faatalofa atu ia te outou, ia i latou foi o lo o faapea ona faafofoga mai i totonu foi o nai o latou sa, ia o na o lo o fai malaga lava ma ola le telefoni, ia ma faafofoga mai, ia faatalofa atu ia te oe. Malo lava le faafofoga mai i le tatou polokalame, malo foi i galulue i feau ma galuega, ia viia le Alii. Afai foi o na sa e holiday foi lele sa e malaga i se isi atunuu, talitonu la foi lenei vaitaimi i le toe tau amatalia o galuega fai ma tiute tauave, e pei lava o le a faasolosolo malie mai lava mea sa holiday ai. O meaai sa faapea ona taumafa ai a o i ai i le taimi o le holiday, o lo o mafaufau foi, e le gata o mea lelei, a o ni faaletonu foi. O lo o mafaufau foi i le taumafataga sa sa i ni meaai o vaega faapena sa faapea ona tali ai le sua a o i ai i totonu o holidays. Ia, ae sili lava foi e alu pea le mafaufau i mafutaga ma aiga, mafutaga ma nai matua, o nai tinā, o nai uso, o tuafafine ma taitoalua, i latou uma lava ma latou fanau. Viia le Atua, ua tapenaina foi e le Atua lena taimi sa tatou feiloai ai. O le tatalo i le Atua, ia, aua o lau lava lea tatalo faifaipea o lo o soifua si ou tinā i Samoa. Faatalofa atu i si ou tinā pe afai e maua se avanoa e te faafofoga mai ai i lenei vaega foi o le tatou polokalame. O lau tatalo i le Atua, na ou talanoa i le Atua, ou fai atu, faamolemole tama, ou te toe fia feiloai ai si ou tinā ma mauulima i le olioli ma le fiafia mai ia te oe. ona ua 80 ma ona tupu ona tausaga, masalo po ua 86, ia, sa tali e le Atua. O lau tala muamua foi lea na fai na ma feiloai ma lou tinā, ou fai atu, o le tatalo i le Atua, ia ta feiloai i le olioli. Viia la le Atua, sa ma feiloai fiafia ma le olioli, ma faamavae foi fiafia. O lau toe tatalo foi i si ou tinā, na ou fai atu i le Atua, Tama, o le a toe tuuina atu ia te oe le soifua o si ou tinā. Lea o le a ma faamavae. A o lau tatalo, ia uu e lau afio lona soifua. O le a foi se taimi e te finagalo matou te toe feiloai ai, feiloai i le fiafia ma le olioli. Pe ua fai atu lea faamatalaga e talitonu, o lagona uma lava ia ia te i tatou o lo o i ai nai o tatou, nai o outou tuaa foi i Samoa, ia po o fea o atunuu sa e faimalaga i ai, o Ausetalia, Amerika, o fea lava o lo o i ai nai ou tuaa, o le lagona uma lava na ia te i tatou. Pau lava le tatou mea e fai, o le mau lo tatou faatuatua i le Atua. Tuu pea i le Atua i lana pule faasoifua, tapenaina foi e le Atua se isi taimi tatou te toe feiloai ai ma nai tuaa foi ma nai o tatou aiga. Ia, viia le Alii. Faafetai i le Atua i mea lelei, mea silisili, e talitonu foi le loto e tofua tatou ma tautinoga lelei o mea sa tatou i ai. Atonu o na sa e tafao, sa e malaga lava oe ia ma lou mafaufau e na ua na o se tafaoga. Ae faafetai i le Atua ua tapenaina foi lena taimi. E i ai lou talitonuga, sa e talanoa foi se tasi i le suafa o le Alii. Talitonu foi ua fai ma oso lau faigamalaga ma lau holiday, se tasi na e faasoa foi ai ma talia le faaolataga e avea ma alii ma faaola. Leaga o tatou fuafuaga tatou te feoai ai, o a tatou lava ia lena polokalame faaletagata. Ae i ai lava le polokalame a le Atua na ala ai ona mafua ai ona tatou faimalaga ese atu. Viia ai la le Atua, faafetai i le Atua, ia ona o lo o faapea ona afai o na sa faaolaina se agaga foi i lau holiday ma lau tafaoga, viia le Alii. Afai foi e leai, se leai o tatou lea e feoai ma savavali i luga o le o polokalame a le Atua. Viia le Alii, e toe tapenaina foi e le Atua le isi avanoa, aua na ua e sau, e ua e faapea lou mafaufau, e ua ou sau ua galo na ou talanoa i le tagata lea i le suafa o Iesu. Ua galo na ou fai i le tagata lea e talia Iesu Keriso e avea ma alii ma faaola. O lau tala ia te oe, aua e te popole. Tapenaina foi e le Atua se isi foi tagata o le faaolataga, ia e molimoli foi i le savali, aemaise ai, ia o lea lava ua e malaga mai, ia o lo o maua pea, o lo o alu pea le leo lea. Lea e alu atu lava le leo i luga o tatou alaata faasalalau, vaega faapena, ia o lo o faapea ona faasoa atu ai auauna a le Atua i le aso ma le aso, e talia le Alii o le ola. Aua ua tatou matamata i lenei vaitau, oka, ua tele mea e tutupu. Ua tele mea ua tutupu i lenei vaitau, ua le mafai, ua le mafai e le e mata ona molimauina o mea tiga ma mea faigata. Totonu o nuu, totonu o afioaga, totonu o Malo, totonu o ekalesia, ua femisaai, ua fevesiai, ua leai se filemu. Viia le Alii. Ona o lo o ua tatou molimauina i lo tatou vaitaimi, ia upu taumavae a Iesu. Afai tou te vaai ua tutupu nei mea, ia faaeaea outou ulu ma outou tapena, e le o toe mamao le afio faalua mai o le Alii. Viia le Atua. Ia na ua e tagatagai mai foi i lenei afiafi i luga o le tatou screen, ia po o e maimoa mai i Facebook, ia po o maimoa mai foi i luga o le tatou YouTube. Ia, na ua e silasila mai, o le tatou tusi faitau mo le sina upu faamalosi i lenei afiafi, o le Eperu e 12, ia o le fuaiupu muamua, ia ma le fuaiupu e 2, ia o nai vaega na ua filifilia, ia e molimoli mai ai sina manai foi mo i tatou i lenei afiafi. Sina manai e molimoli atu i lou finagalo, tali ai lau sua faaleagaga. Leaga o le manai lea lea na auina mai e le lagi, e tali sua ai le fanau a ia le nuu o Isaraelu po o le fanau a le Atua i na foi vaitau. Ia, a o le manai i lenei vaitaimi, ia, o le upu a le Atua. O le sulu i o tatou vae, o le malamalama i o tatou ala. Manaia ia o le pese faalele. Ua ou fia ai e fafaga ia te au. Fafaga ia te au le manai mai luga. Aleluia. Fafaga ia te au i au afioga. Viia le Atua. O le agaga lena o le tatou polokalame. Ia, na o sina manai e molimoli atu i lou finagalo, ia, aemaise i tatou uma. Ia, tatou te toe vaavaai ai. Lenei vaitaimi ua tatou amata ona, o lea ua amata ona to le tuuga. Na ua e tagai mai foi i le tatou, i le ulutala foi ua faaulutalaina ai le tatou polokalame i lenei afiafi ma se tatou mataupu tatou te talatalanoa i ai. Fai mai tamoe mo le faamoemoe. Tamoe mo le faamoemoe. Viia le Alii. Ia, aua e pei ona ou fai atu, o lea ua to le tuuga i le taimi lenei. Ia, aua o la foi vaitaimi, ta te fiafia foi lele e lu'i le tagata la ta te iloa e le taitai ona pitina ta ita i tuuga. Ta te fiafia ai lava la faapea ta te lu'ilu'i i tagata na la ta te iloa matua fiu lava tama ia e so o se mamiliga lava ou te mua lava faapea, e a ka toe, ka toe, ka toe mili. E faapena ona o tuuga i aso la. E te taumafai lava pe te, o le isi tuuga ia, pe mafai e le isi tagata ona beat oe, ia pe faatoilalo foi oe i tuuga ma miliga. Ia, o tamoega na i le tino lenei. Ae ua faaaogaina e le e le Tusitala Eperu ia lenei foi, ia le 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 aposetolo o Paulo lenei foi tusi ave i Eperu. Ua faaaogaina ai le upu lea o le tamoe. Ua pei ua aumai ai as a metaphor foi lele e faauigaina ai le savaliga faaleagaga a le tagata. Leaga e vaai i le tuuga, e i ai tagata e alu alu poloka lana tamoega ia ona malolo lea. Ia po ua le fia i ai foi i le tuuga. Ae i ai foi le tagata e po o le a le fai mai ua le lava le maa, ua le lava le manava, ua matua le mafai e vaega taumafai na tauave le tino, ae naunau lava. E naunau lava ina ia, ina ia tini i le, ina ia oo i le tini o le faamoemoe. Lea la ua faaaogaina ai e le aposetolo o Paulo ia le upu lea o le tamoe, tamoe i le alatanu. Ua faaaogaina ai, e le o faapea mai foi ia mea tamoe i se ala laulelei. E fai mai Paulo tamoe i le alatanu, ma vaai ia Iesu. Lona uiga o le alatanu o le ala e taupatupatu ma omoomo. E faapena uiga o faafitauli o lo o tatou savavali faaleagaga ai. I le tatou savaliga faaleagaga e i ai patupatu, e i ai omoomo o le ata o faafitauli. E i ai la le taimi e te faalogo atu e pei ua mapeva lou vae ma taumafai e, pei ua e le toe fia tamoe. Ia i le tamoega i le tino lena, a o le tamoega faaleagaga, po o le a le fai mai e eku, po o le a le fai mai ua le mafai ona tamoe, le mafai ona savali, o le loto e fai ai le galuega faaleagaga. Aisea? Leaga o la e tulimatai le tini, o lo o tu mai Iesu i le tini. Ae se i tatou matamata atu la i le tatou Tusi Faitau. Ia, ona aumai ai lea o nisi foi o upu tatou te faalogologo foi ai i lenei afiafi. Ia le Alii. O le tatou Tusi Faitau la lena, ia o le Eperu e 12, ia a o lona fuaiupu muamua, ia ma le fuaiupu e 2, ia o lo o i ai nai upu e faa mai foi sina faamalosi mo i tatou i lenei afiafi. Ia, si mai loa lau faafofoga, ia upu filifilia mai le Afioga Paia a le Atua. Fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2, ia o le Eperu e 12. O lenei, o i tatou foi o lo o ua vagavagaia e le faapotopotoga o e matamata mai, e faapea ona toatele, inā tatou tuuese ia o mea mamafa uma, atoa ma le agasala e faalavelave gofie ai i tatou. Ia tatou taufetuli ma le onosai i le alatanu o i o tatou luma, ma ia vaavaai atu iā Iesu, o le na te taitaiina ma le na te faaatoatoaina le faatuatua, o le na onosai i le satauro, na faatauvaa iā te ia le mā, ona o le olioli sa tuu i ona luma, ua nofo foi o ia i le itu taumatau o le nofoalii o le Atua. Faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei afiafi. O le autu lena e pei ona e silasila mai ai, fai mai, tamoe mo le faamoemoe. I le vaega muamua o le fuaiupu muamua o lo o i ai ni upu faapea, O lenei o i tatou foi o lo o ua vagavagaia e le faapotopotoga o e matamata mai e faapea ona toatele. O lo o i ai la le fesili i ina i le va lena. Haleluia. O lo o i ai le fesili i ina i le va lena. O ai i latou ia e matamata mai i le tatou tamoega? O ai i latou ia o lo o maimoa mai ma, ma taputapuai mai a o tatou tamomoe? O lo o ua vagavagaia e le faapotopotoga o e matamata mai. O ai i latou o lo o tapuaia le tatou tamoega? Ae tatou te le i o atu e aumai le tali. Na o se tali faigofie tatou te manatu i ai. O i latou ia na ui mai foi i fita ma faafitauli o le galuega. O i latou ia ua uma ona tofo i faigata e le mafaia e se tasi ona oo i ai. O i latou na, o i latou na o lo o vagavagaia i tatou, o lo o patipati mai, tapuai mai ma valavalaau mai ia te i tatou. O ia uga faamalosi. Haleluia. O lea ua amata ona ona ua tutū i tatou i le laiga amaka o le kuʻuga. Haleluia. O le faapotopotoga atoatoa o le Eperu 12 fuaiupu e 23. Haleluia. O i ina o lo o tau mai ai i latou ia o lo o matamata mai ia te i tatou. Fuaiupu e 23 o lo o i ai upu faapea, o i latou ia, lea o lo o matamata mai ma taputapuai mai ia te i tatou ia o lo o tamoe i le savaliga faaleagaga. Fuaiupu e 23 o le faapotopotoga atoatoa ma le Ekalesia o le au ulu matua e ua tusia i le lagi, ma le Atua o le faamasino aoao, ma agaga o e ua amiotonu ua faaatoatoaina. Ma le 24, ma Iesu le puluvaga o le feagaiga fou. Vai oe. Fai mai lea o le fuaiupu na 24, ma Iesu le puluvaga o le feagaiga fou, ma le toto e sausau ai. O lo o tala mai i mea sili ona lelei i lo le toto o Apele. O i latou la na o e na mua i malae i le galuega. O e na latou asā fita ma faafitauli o le folauga faaleagaga. E le faapea e teitei nofoia e kama la le nofoaga maualuga lea ua au i ai. E i ai lou talitonuga e le faapea e le mafaia e tatou ona fai atu. O le au aposetolo o e na maliu faamaturo, fasiotia faamaturo ona o le talalelei a Iesu Keriso. O e na mua i malae i le faatuatua. O i ai Aperamo o le na tau tamaina o le faatuatua, ina ua atoatoa lana galuega na faatino e ala i lona ofoina atu o si ona atalii pele toatasi, e osi ai le taulaga e pei ona poloaiina ai o ia. O i latou la ia o e na mua i malae i le faatuatua, na la e pei ona aumaia le tatou tusi faitau i lenei afiafi. Fai mai o le faapotopotoga atoa ma le Ekalesia o le au ulumatua, e ua tusia i le lagi, ma le Atua o le faamasino aoao, ma agaga o e ua amiotonu ua faaatoatoaina. Haleluia. O le vaega muamua la lena o le tatou tusi faitau e pei ona i ai lenei afiafi. O ai i latou o lo o matamata mai? Ia lena ua tali le fesili. O i latou o e na mua i malae, o i latou o e na asā le fita ma le faafitauli, o e na tafetotoi o latou tino ma feoti faamaturo ona o le finagalo o le Atua ma le talalelei e ala iā Iesu Keriso. Haleluia. Fai mai lea o le fuaiupu o le vaega lona lua o le tatou savali. Haleluia. Ina tatou tuu ese ia o mea mamafa uma. Atoa, ina tatou tuu ese ia o mea mamafa uma, atoa ma le agasala e faalavelave gofia ai tatou. Le vaega lona lua o le tatou savali, e le mafai ona e tamoe, pe afai o lena e lava e tauave ni mea mamafa ia te oe. E lua vaega ia o lo o faalavelave, o lo o tau mai i e le fuaiupu lea ma le vaega lea o le tatou savali. Vaega muamua o avega mamafa. Vaega lona lua o le agasala. O vaega ia o lo o fai ma faalavelave, o lo o faavaatuia ai le savaliga. O a avega mamafa? Haleluia. Te iloa oe le, ia ou te le iloa po o ai se tagata e momoe ma ave sana tausoa foi lele i luga o le taimi e alu ai i tuuga. Sana amoga. Leai lava se isi o e vaai atu a mea o la e alu ua faafuaka le amoga ma momoe. E le mafai e se tasi. Afai foi e alu le tagata e pei ona e vaai atu i ai i le au tama masomasoa foi nei, ae e o e sue po o ai le tagata malosi, na taumafai lea e sii po o ai le tagata lea foi e tele ina fai ai tauvaga a le lalolagi. O ai e mafai ona ia siia se maa pito i sili ona mamafa. Ia pe mafai foi ona savali ma se weight, se mea mamafa e mafai ona savali ma tauave. E mafai ona savali. A na matuai faigata ana savali. O a la avega mamafa? Amata e le o le isi avega mamafa o mea tuai, o mea ua tuanai, o mea ua leva. A la e tuu ai o tatou mafaufau ua avea ma auala e faalavelave le tatou o i le Alii. Ua tele lo tatou fia tamomoe saoasaoa i le Atua, ae faalavelave mai lava mea tuai ia o mea na tutupu ua tuanai, o mea ua uma ona faamagalo e le Atua, o mea ua pasi. Na e fai mai ai Paulo, ou te faagalogalo i mea ua tuanai, ae ou te momoe punouai mo le lumanai. Ae lae lava e tauave lava e le isi mea tuai ia, o mea ua leva, o mea ua le toe aoga. Ae lae lava e tauave lava e le isi. Aleluia. Faagalo. O ai se tasi na e ita i ai le la tausaga, tausaga fou lenei, lea ua amata le tuuga fou. Faamagalo lena tagata sa e le fiafia i ai. Haleluia. Leaga o avega mamafa na o faafitauli o tatou aiga, o faafitauli i totonu o tatou nuu, faafitauli i totonu o le ekalesia, o mea ia o lo o fai ma faalavelave i le tatou savaliga i le Atua. E i ai foi le isi gagana ua masani ai tatou, e le mafai lava ona ou alu i le alii vaga, se alagatau atu lava o lau vaai i le tagata lea ou te ita i ai, se ou te fiu lava e tau faasaoloko lou mafaufau. E ala ona tupu mea na, leaga e le o moni le faamagalo i totonu i o tatou loto. Leaga o le musumusuga malosi lena a le tiapolo ina ia aua ne i e momoe i le tamoega lea. Na e taumafai mai ai le tiapolo fai mai, se, se, vaai, se o le, e ala ona faapela umi le tatalala o lou alu e moko. Aga ua pai ai lou lima, ia na e alu lava lea ua e saoloko. Vai vaai. Iloa oe o le faamagalo le ua ita ia te oe. Haleluia. E le faigofie. Ae o i ina e maua ai le saolotoga o lau tamoega. O i ina e maua ai le saolotoga o lau savaliga i le Alii. Faamagalo i le ua ita ia te oe. Pe sao pe sese, faamagalo i ai. Haleluia. O le tatou tamoega lea ua i luga o le laina amata. Atonu ona e le i lua step. Tamoega o le tausaga lenei lea ou te talanoa i ai. Atonu ua loa ona e tamoe mai la vaitaimi ma ua loa oe i totonu o le faaolataga a le Alii. Ae le o talanoa la ia le Atua, ia le Tusi Paia i le amataga o lau tamoega. Haleluia. Manatua lelei le mea lena. E le o talanoa le Tusi Paia ma faamalosiau a le Agaga Paia, aemaise upu timai mo i tatou mai le Afioga Paia a le Atua. E le o talanoa i le amataga. A o le tumau lava seia oo i le gataaga e faaolaina. O la e talanoa i le tini. Haleluia. Lona uiga o ina e ao ona tatou mafaufau i ai. O lo o faufautua mai ai le aposetolo mo i tatou e ala i le Afioga Paia a le Atua i lenei afiafi. Aveese ni avega mamafa o faalavelave ia te i tatou. O lo o faavatuia ai le ta savaliga ma fai ma faalavelave le tatou savaliga. Haleluia. Fai mai le vaega e lua, atoa ma le agasala o lo o faalavelave gofie ai i tatou. Ke iloa oe, e i ai foi le isi e leai lava ma ni faafitauli. E leai lava ma se faafitauli o faalavelave ia te ia i lana savaliga. E leai se isi o ita i ai, e leai se isi o, a, o ita atu foi ia ia. O la e manaia e leai ona faafitauli. A o le mea lea e tupu, e i ai si ana mea lilo la e tauave. E i ai si ana, si ana faapolopolo la e gagā i autafa. E i ai si ana tupua la e e milimili ai i aso uma aso uma. Hallelujah. Praise the Lord. O si ana agasala lena o lo o faalavelave ia te ia. Praise God. Viia le Alii. Ah. O a ni mea o faalavelave, ou te le tusi i lou lima. Fesili ane a o ia ia te oe, i ai se tupua o e nofo ma oe? E ona o si au agasala lena e ke fiu ai ke kamoe a la e emoemo mea si au agasala lena. Ae i ai foi le faamalosiau a le a tama o Satani la e musumusu mai e kulei lana o pa tana le tama lea. Na e sau a e taumafai e kulei mai fai mai sole. Ke iloa oe, e ke alu sao loa i le alii, e misi loa si ou manuia lena. Vai vai oe. Hallelujah. E faapena le galuega a le tiapolo. Na e taumafai e poloka oe. Na e taumafai e avatu ia te oe e faasuamalie a ia si tupua lena o lo o ia te i taua. E le o ia te oe, o lea foi ia te au. Leaga o le upu o le upu e aoga ia te oe ma au. Praise the Lord. Pei ona ou fai atu e le tusi lou lima i le savali, o le upu o lo o lauga foi ia te au. E le 100% pea le savaliga a le tagata. A o a ni mea o faaletonu, o a ni agasala o tafaia e le tonu ma le tusa i le finagalo o le Atua, o lo o fai lea ma faalavelave o le ta savaliga ma le ta tamoega faaleagaga. Ia, tatou toatuli ma faatoese i le Alii. Aumai le malosi faaleagaga e ufitia ai o tatou mafaufau. Faamama i tatou i le toto o Iesu Keriso. Ae toe timata le upega. Tatou toe savavali ma faaauau le tamoega. Leaga e leai lava se tasi e le ui i le auala lea. Leaga o lo o faatali mai e lua lava tini ia e faatalitali mai tatou. E le gata o le ola e faavavau o lo o tu mai ai Iesu ma valavala mai. A o lo o i ai foi le afi e faavavau. Pe afai tatou te le mafai lava ona tuuese le agasala o lo o faalavelave le tatou savaliga. Praise the Lord. Ia tatou taufetuli ma le onosai i le ala tanu o i o tatou luma. O le taufetuliga, tatou te le o taufetuli i se auala la molemole. Leaga o le auala lena lea expect tatou tatou te o ai. Ae o le o tatou savavali i se ala gaoa, o se ala e omoomo ma patupatu. O le ata o faafitauli, E ao ona ou fai atu o lea faatoa amata ona pa le faga o auaunaga o lenei tausaga. Ae vaai nei i tuuga ma tamoega, e i ai tuuga e punou lelei i lalo ma steady lelei tagata ma tuu le isi vae i luma, e i ai le vae faaoso la e pei o le kama lena na te pamua mai le taimi e oso ai le tuuga. Tu le isi vae i le pito i tua. E i ai la le taimi e faaoso atu ai pe ua see le vae. A o lea o le luga o le leiga amata. Ae see le vae ua tuai ai le oso, ia po ua faaletonu ai le amataga o le tuuga. Vaai atu loa o la e pei ua muamua isi. Mafaufau ane loa pe ai, ou te le fia tamoe, ua uma foi le fia tamoe latou. Haleluia. Ha. Faafefea mai le amataga o le tuuga i lenei vaitau ma lenei amataga o lenei tausaga. E i ai lava le manatu, te iloa oe, o le matua maseesee lava o le laina amata lea ua amata ai tatou tuuga. O le matua maseesee lava o le laina amata. Haleluia. Aisea? O lea e le i pa le faga, oi ua amata ona ua le tutū vae lelei, ua le tutū lelei vae, ua maseesee le laina amata e amata ai le tuuga. Aisea? Pigi ai faafitauli e le i amataga le tuuga. Attack a tatou o le tama. Aisea? Leaga e le o manao le tiapolo tatou te o tatou te tamomoe mo le Alii. E le o manao Satani tatou te o e savavali ina ia tatou maua le kini. O i ina lea ua ala ai ona attack mai tatou e le tiapolo. E le o manao, e le o manao le tiapolo e te savali, e te tamoe i le tuuga lea. Haleluia. Mea na lea na ou fai atu ai ua maseesee le leiga amata o le tuuga. Lea e le i lua ni sitepu o le tuuga, a ua amata ona e see. Ua amata ona omai luitau ma faafitauli ma fai mai, ke le toe fia auauna. Ke le toe fia i ai i le tuuga. Haleluia. Ke le toe fia i ai i le tuuga. Ua ou le toe fia auauna. Auala na lea na ou fai atu ai ua maseesee le leiga amata o le tuuga. O faafitauli ma mea ua fekulegi mai lenei vaitaimi, oka, taumafai e aveese mai oe i le tamoega lea. Taumafai e avatu mafaufau vaivai ma le toilalo ina ia aua ne i o ta o i le tamoega. Haleluia. Praise the Lord. Faapena le auala a le tiapolo lea e sau. You better, we better watch out. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Viia le Alii. E le o talanoa le savali faapito augafa i se tasi. E leai o oe ma au lea e faalogo i le fetalai mai o le Agaga Paia o le Alii. O lo o toe aumai lava se timai mo i taua. So o se tuuga ma so o se tamoega, e i ai le faamoemoe. Ae pei ona auina atu ai le tatou autu lenei afiafi, tamoe mo le faamoemoe. Tamoe mo le faamoemoe, e i ai le faamoemoe o le tatou tamoega faaleagaga. Le a le faamoemoe? Fuaiupu e 2 na o lo o aumai ma ia vaavaai atu iā Iesu, o le na te taitaiina ma le na te faaatoatoaina le faatuatua. E ala ona e vaivai, e ala ona ou vaivai, ua amata ona gegefu le ta vaai iā Iesu. Ia la faafefea ona faanenefu Le tagata na tautau i le satauro ona o taua o tagata agasala. La faafefea ona faanenefu le tagata na faamanuia ai o taolaga. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ia le Alii. Ua ala ona faanenefu lau vaai ia Iesu ona ua e faamuamua, ua ou faamuamua tuuinanauga, ua faamuamua o vaivaiga ma faafitauli, o i ina ua nenefu ai le ta vaai ia Iesu. Ua le mafai ai ona tailoa atu Iesu la o lo o tu mai le tini. Lua faalupe o lo o faalupe mai ai Iesu i le vaega lea i le faamatalaga lea o le fuaiupu e 2. Vaega muamua o le taitai. Vaai ia Iesu o ia o le taitai. Haleluia. O le a le mea le taitai e fai? Faalogo lava tatou i le taitai. O le a le mea le taitai e fai? E faasino mai e le taitai ia te oe le auala e fai. O le a le mea le taitai e fai? Faasino atu ia te oe le taitai e faafefea ona faatino. Faafefea ona fai le galuega. Vaega e lua, o lo o faalupe mai ai Iesu i le vaega lea o le fuaiupu, o le na te faaatoatoaina le faatuatua. O le malosiaga lena o le tagata faaleagaga e savali i le faatuatua. Praise the Lord. Na te faaatoatoa, o le mea lea e taua mai i faaatoa. Lona uiga o lo o talanoa, e le mafai ona atoatoa lo ta faatuatua pe a aunoa ma Iesu i totonu ia te i taua. O Iesu na te faaatoatoaina la ta auaunaga, na te faaatoatoaina, na te aumaia le malosi, tatou te savavali ai e fai le finagalo o le Atua. Haleluia. E sili mo i tatou uma lava i lenei itula afiafi, le manaia o le manava o galuega. O le a se vaega o faanenefu ai lau vaai ia Iesu? Ua e le faamoemoe ea ia Iesu e taitaia la ta folauga, a ua fai lava i o taua loto ma o taua mafaufau. Haleluia. Fai ua leai se vaivai, ua leai se poto ia te i taua, ua vaivai lo ta ola faatuatua. O Iesu na te faaatoatoaina lo ta faatuatua. Praise the Lord. Hallelujah. Fai mai lea, e i ai vaega, e te iloa ea o le manaia ia o lou, o lou auauna i se taitai, ae la e foi sa ui mai ai le taitai. Na e foi sa uia le taitai faafitauli la e te auau, e te savali ai. E ala ona faasino atu ia te oe e le taitai, ia le auala e te alo mai ai ma e alu ese mai ai ma e manumalo mai ai puapuaga ma, a, leaga na sau ai foi le taitai. Faafefea ona e iloa? Fai mai o le na onosai i le satauro, na faatauvaa ia te ia le ma, ona o le olioli sa tuu i ona luma. Vaega muamua ma le lua, o le na onosai i le satauro, faatauvaa ia te ia le ma. Manaia ia o vaega ia, o le ata lena, le ata na o faafitauli. Na laa mai ai Iesu. O ai se le ma, o toetoe o le telenoa o lo tatou Alii Faaola i le tauamoina o lona satauro. Ua toetoe a o le le lavalava o Iesu. Tuufeanu tagata, faifai upu tagata. Haleluia. O ai se a le ma, ae le i ma ai Iesu. Tiga lava le fetogi mai o Iesu i maa i faafita i tagata taufaifai ma upu e lau mai ia Iesu. e le i mafai lava ona toilalo ai Iesu. Haleluia. Fai mai sa faatauvaa ia te ia le ma. Ona i ai le mafuaaga na ala ai ona faatauvaa. E afio mai Iesu i le lalolagi. Ua iloa e Iesu e i ai le faamoemoe la ua uma ona ofa mai e le Atua ia te ia, e lona Tama ia te ia, pe afai e mafai ona ia faataunuuina ia le finagalo o le Atua lea e sau ai le lalolagi. Ona o le olioli sa i ona luga, sa tuu i ona luma, o le a le faamoemoe? O le manumalo mai o Iesu i puapuaga ma faafitauli ma mea uma na feagai ma ia. O i ina lea na tini ai Iesu i lona faamoemoe. Fai mai ua nofo foi o ia i le itu taumatau o le nofo alii o le Atua. Praise the Lord. Le aso tā mafaufau, le aso tā iloa, pe ana faapenei e alualu Iesu kiai le sakaula. E le mafai ona maua e Iesu le nofo i le itu taumatau lea o le nofo alii o lona tama. Ae ona ua faataunuu Iesu, ua tini i lona faamoemoe. O ina la lea ua toe aumai ai e le aposetolo Paulo e toe augani mai ai ma toe faamalosiau mai ai ia te i taua, na ui lo ta taitai i faafitauli o Iesu Keriso. E le i faapea na maua fua e ia ia faamanuiaga. Sa ui i faafitauli. Sa maligi lona toto. Na oo lava i lalo ifo o le eleele, tanumia ma toe tu manumalo. O i ina sa tini ai lona faamoemoe. Paia o le au faafofoga i lenei afiafi, viia le Alii i lana savali mo i tatou. Pei ona ou fai atu, e le o se manai na oe. O le manai foi e luitau ai Vaiouga latou i lana savaliga faaleagaga. I lo e o le faanoanoaga lea i ai, i e o lo o faavaivai ai taua, e le o nisi lava. O totonu lava o e lava e pele ia te i tatou, na e toe faavaivai mai ia te i tatou. Na e auala mai ai le tiapolo taumafai mai e aveese i taua, ua e vaai oe i mea e oso mai le tama lea. E le sau mamao lava le tiapolo e aumai se autau mai Amerika e faavaivaia taua. E eueu mai ai taua e le o lo o ta mafuta faatasi, e le o lo o, o nai faafitauli na. We better watch out. Hallelujah. Lou aiga, lou uso, lou tuafine, lou tamā ma lou tinā, o e ua taua o le fanau a le Atua, ua suli faatasi i tatou ma Keriso, o se luitau, o se faamalosi mai le manai o le manava o galuega i lenei itula afiafi, i luga o le tatou polokalame lenei, i Global Kingdom TV Channel. Toe molimoli atu lava, popo atu lou tauau, faapea atu ia te oe, faamalosi uso, faamalosi. Hallelujah. Faamalosi. Faamalosi. O le mea lena i latou ia o lo o vagavagaia i tatou. Le faapotopotoga ia e matua toatele i latou o e na mua i malae e pei ona taua i le amataga o le tatou polokalame. O i latou na sao mai foi i faafitauli, sa latou onosaia, e le i faapea na sao foi lele alo mai le faafitauli, leai. Na ui ia i le faafitauli, na maliu i le faafitauli, ona o le Atua ma lona finagalo. Haleluia. E i le pese sa tusia e le matou, si a matou faafeagaiga. Mai a ou vaivai a apa mai lou lima, lou uso e taitai atu ita. O nā lava upu e ola ai lota mafaufau i taimi uma e faafesagai ai ita ma faafitauli. Haleluia. Fai matou toonai ananafi ma si au fanau. Talatalanoa foi i tulaga o tofi ma tiute ua valaauina ai lea tagata ma lea tagata. E iloa lau tala na fai lau fanau. Na ou faamalosi lau fanau ou fai atu, faalogo mai outou. O le kumuai lea na pai ai i luga o le foloa o le fale. Ma ou faatoese i le Alii. Ona o faafitauli foi na faafeagai foi ma lou tagata. Ma ou tatalo, ma ou tauanau i le Atua, aua ne i ou vaivai i nei faafitauli. Haleluia. Na o faamalosiauga na ou fai lau fanau ananafi, tinā ma le fanau. Na matuai ou tagi ma ou pugou i le foloa o lou fale. Luga o le kapeta ma ou tatalo ma ou faatoese i le Alii. Faamolemole, aumai le malosi. Na ou luina ai si au fanau o fai atu, onosai e fai le feau, o le galuega a le Alii. E le o se galuega a le tagata lea tatou te savavali ai. O le galuega a le Atua. Ae te iloa oe, e le faapea na o le lagi e faamanuia mai le Atua e ala i le la tatou auaunaga. Better remember that. Leai, e faamanuia foi le Atua i totonu o tatou aiga o tatou i ai i le tino lenei. E fesoasoani le Atua i totonu o tatou aiga. Te i ua e faapea a mea faatoa maua lava lou taui i le lagi. Leaga e le tuulafoaia e le Atua lou tautiga. Na o se luitau lava ma se faamalosi a le manaia o le manava o galuega i lenei afiafi. O a ni mea ua luitauina ai lo ta olaga ma le tatamoega faaleagaga, ia fai lea ma luitau ia te i taua, ae aua ne i faia ma mea e faavaivaia ai i taua. Haleluia. E leai lava so ta malosi. E leai lava so ta malosi. Na o le Atua e i ai le malosi. Fai mai le tala lena a le Tusi Paia, fai mai, o Iesu o le na te faaatoaina. Haleluia. Manaia ia o le, e i ai le upu foi lea a tatou fai mai ua toe tagi ane vi ua i luga o le vaa o Egeli. Haleluia. Ae te iloa oe faapena, manaia ia lau faitauga tusi nei ma le aoauli foi ma faalogologo i le agaga o le Atua e mo lana savali. Ah. Fai mai le fuaiupu 17 o le tatou tusi lava lea i le mataupu le 12 o le Eperu. Haleluia. O lo o talanoa ai le fuaiupu e 17 i le faatamala o le tagata lea o Esau. Vaai la i taua ina ne i pei taua o Esau. Ah. Fai mai, auā ua outou iloa e mulimuli ane, ina ua manao ʻo ia ia maua le faamanuia, ua teena ʻo ia. Auā e ui lava ina ua matuā faatoga ma loimata, a ua le maua e ia se mea e liliu ai le loto o lona tamā. Ai oe, faatamala ia o Esau. Faatamala. E faapena se luitau mo i taua. Ai lo tatou tiga i maumau. I ai foi taimi ou te vaivai ai au ia. A o le mea sili lava ma faafetai, o lea ua ou iloa ma ou malamalama ua faasino mai e Iesu, leaga o ia lea na te faaatoatoaina lou faatuatua. Haleluia. Na o sina tulivae lava ma toe tatalo i le Alii, Tama, aumai le malosi. Apa mai, aumai le malosi faaleagaga. Toe tō matau ai lau savaliga. Te fia auauna pea. Fia faaauau pea lau savaliga o te auauna ia te oe. Ae afai e lape la ta savaliga ma ta fea le ala ae le i oo i taua i le tini, ia o se faanoanoaga tele lava lena. Haleluia. O le tatamoega o lo o i ai le faamoemoe. O lo o faatali mai le tini Iesu Keriso, o lo o valavalaau mai, onosai mai. Ua mai sole, e le afeiga le mea o lea e faatali atu i i. Ia, e faavaivai o gae e le i taitai mai lau savaliga. Atonu foi o la e valaau mai Iesu. Ea, o lea ua ia te au lou pale sole a lea faatali pe te oo mai i pe leai. O la ua faalala mai e Iesu le pale, le pale o le ola e maua i taua pe afai ta te au i le tini. Leaga e faapena le, ia, atonu e faapena, ona e le o faamatalatala uma le vaega o a ni mea o lo o faia e i latou nei o lo o vagavagai mai, aua la ua tofu pale latou. O a ni vaega o la ua oo i le, leaga o i latou ia lea e fai mai ua o atu i le amiotonu. A o la ua, e opo la ua sole, se onosai mai. Vaai mai le pale lea, o le pale lea e te mauaga pe afai e te oo mai i le tini. Haleluia. A leai foi, afai foi e le i faapale, a la ua faasino mai, sole. Oi vai mai i le nofoaga aulo lea. Ua faasino lima. Oi vai mai i le mea lenei matou te i ai o le heaven le mea lea. O le ola e faavavau. O le tini lea o lau tamoega pe afai e te au mai i. Haleluia. E au mai i lau tamoega, ia o le tini lea. Afai la e lapelapea i taua ma ta afea le ala ae le i oo i le tini le ta savaliga. Haleluia. Lona uiga ua faaletonu le ta savaliga. Ae o le Atua ia o lo o i ai le malosi atoatoa. Amen. Na te faaatoatoaina i taua pei ona fai mai le tatou tusi faitau i lenei afiafi. O le mea lena le tatou Alii Faaola o Iesu e fai, faaatoatoaina lo ta faatuatua, na te taitaiina i taua. Ia ae fua lava i le malosi o ia te, aua e le mafai ona galue mai foi le, i le agaga o le Alii. Pe a faapea e vaai mai lava ua e fia, ua e faavaivai lava ma e le fia auauna ai. Haleluia. E fua i le malosiaga lena o lo o i totonu ia te i taua. Ia, pe afai ta te naunau e ta te faaauau le ta savaliga. Haleluia. O matou sina fati lea. Savali pea i luma, savali pea i luma, e ifo vanua e mauga, a o le taunuuga o le ola. O a lava fita, aua. lata mai. Haleluia, viia le Alii. Afai o na ua maea foi ia tulaga o au fuafuaga fai o lenei aso, ia na se faafofoga mai le tatou polokalame. Ia faafetai. Faafetai lou faafofoga mai, i latou foi sa komeni mai le tatou auaunaga. Ia faamalulu atu ua le maua se avanoa e vaavaai atu ai foi i le Facebook ma tulaga o komeni. Ia ona o lea sa focus lava i le molimoli atuga o le savali ma le finagalo o le Atua. Ia e le o pogisa le lagi i tulaga o lau auaunaga, aemaise foi lou fesoasoani mai i le molimoliina foi, ia po o lou faamanuia mai foi i tulaga foi o le tatou polokalame e pei ona i ai lenei afiafi. Ia ae momoli atu ai le agaga faafetai, tusa ai foi ma le lou tune in mai foi i le tatou polokalame. Ia faamalo galulue ia te outou foi sa feagai ma galuega, ia aemaise foi le susuga i le Faatonu, le susuga ia Mike Bretta, ia o lo o faapena foi ona taputapuai mai, ia a o molimoli atu foi le savali e pei ona i ai lenei afiafi. Ia faamanuia le Atua fuafuaga ma toega foi o lenei afiafi, ia manuteleina mea uma i le faatasi mai o le tatou Alii Faaola, aemaise foi Lona Agaga Paia e taitoalua i tatou e tusa ma polokalame fai, ia ma tiute tauave o totoe o lenei aso. Ia, maua le tatou feiloaiga foi i le manaia o le manava o galuega i le Aso Gafua foi o le vaiaso fou. Ia, ona na o le Aso Gafua lava ou te avanoa ai. Ia, a ua tele lava le fia auauna, atonu foi e i ai nisi taimi, ia, ae mo le taimi nei latou, ia, o le Aso Gafua, ia, lea ua maua ai foi si ou avanoa, ia, ou te vaavaalua atu ai foi ma le susuga i le Faatonu, ia, molimoli atu le tatou polokalame lenei o le manava o galuega i Aso Gafua taitasi, ia, mai le taimi lava lenei. Ia, ae toe maua le tatou feiloaiga i lena vaitaimi. Ia, faamanuia le Atua i fuafuaga fai la tatou faaiu le tatalo. Tama i le lagi, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Momoli atu le agaga o le faafetai, le agaga o le faamalo, faafetai Agaga Paia i lou fesoasoani mai. Ia ua maea le savali, ua maea foi le polokalame o le manaia o le manava o galuega i lenei afiafi. Faafetai tele lava Tama, e leai lava se mea e mafaia i matou o au auauna, pe afai e aunoa ma le faatasi mai o lou Agaga Paia. Aemaise foi o se upu faamalosi le Alii e, ua faamalosia lava o matou tagata, matou iloa e te le o tuuaunoaina i matou. I latou foi o lo o patipati ma taputapuai mai i le matou faiva alofilima o lo o matou auauna ai ia te oe i le aso ma le aso. Ia ua matou faatoga lava ia te oe Tama, viia lava lau afio. Talo mai le malosi fou ia te i matou, le loto fou, le agaga fou, manatu fou, faafouina o matou lagona ma o matou manatu. Ia matou te toe tamomoe ai e faaauau lau, lau galuega ua e valaauina ai i matou. Talo lea i le agaga o le faafetai Tama. Faamagalo i matou ni o matou faaletonu i le tatou mafutaga. Ae matou manatua o ai lava se tasi o fia maua lau fesoasoani Tama i lenei afiafi. Talo i le mana o le Suafa o Iesu Keriso, agalelei atu lau afio e tusa ma le manaoga. Nisi o fia maua lau faamalologa, faamanuia ia te i latou. O au auauna o lo o talai lou finagalo i so o se tafa o le lalolagi, ia i ai lava lou agaga fesoasoani i luga ia te i latou uma lava Tama. Talo lea i le agaga ma le faamaualalo e auala ia Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola, matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Amene. Ia, faamanuia le Atua i le tatou aiga faatuatua i so o se tafa o lo o faafofoga mai ai. Ia manuia tele lenei afiafi ona o le suafa o Iesu. Soifua ma ia manuia. Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.